office, labangso office kitap nangchipon ke ako neli pachini pon itum, lake ilitum along labangso office kapapang tu pon along ilitum kachepang pon ateng si ilitum along nangchetonglo. Ilitum ladak West Karbi Anglong District Committee along amei pulo, akehai sir Bikram Hanse, lasi alangliphan pohor paken kati Hanse nangbichun. Lapen labangso office kangpu pon along ilitum along nangchetongdun do, pai ni ke, lake West Karbi Anglong District Committee lo, District Committee along alangli advisor lo, akehai Wilson Bey. Alangli rat, apa ini, pachini, pachini, ilitum pini labangso office kangpu pon asai kedeng pon along ilitum kachepang pon akehai sir Bikram Hanse aphansi labangso kitap nangpi aphansi neli apor pi pon. Mau itu advisor ta, pan mau. Kam ni lo ya. Kangtip kecheng lo ne. Kangtip kecheng lo. De hon de. Jo. Pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Kathar pahai pu ma? Pahai pu. APHLC long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Hemprek longle tik. Netum sangse. Hemprek longle tik. Netum sangse. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. APHLC long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar haivekpo. Haivekpo, haivekpo.